Naitonai jatani khapni takte bu khoksong no tinin katal video lam sogo ke khapni takte bu khoksong norok ani video no nai sajagai tong khangke norok ani channel no subscribe khlainam tapok di khapni takte bu khoksong tini norok bai ang kringlai bu khago ke khapni takte bu khoksong tini ni video ang norok no phunoknai sung tabok khumulongo thangnai ke tini sangaro kaisa program honi khanao srai rokni student rokni bagai kasang ta khumlong sopajak magi student rok trakai thailai tongo han bagai norok nailai jadi o video no first to last skit khlaiwi ke khabani taktai bu khuksong norok nugui manai tini ni mamita dance mosamung tai 1200 jona mosanai fil kupulung khlainai gahan bagai joto nai tongnai khajani takte khoksong no norok khalogoi nailai jadi tai nasinglai jadi ke khapni takte khoksong norok nugui manai tinini ani channel ni bisingtei khlainai mamita dance mosamung no ang norok no phunuknai norok nai tongai kulimsik paithak jora skit khlaiwi norok nailai tongjadi khapani takte khoksong norok ang bai khungni tongdi ani channel bai tai norok nai manai tinini mamita dance mosamung no ke blaino borok truk ka phailai tongo student rok masanani bagai jotono baling rok teilaijak student rok ani bagai norok khalogoi nasinglai jadi ke norok oro nugui mankhana tabuk jotono masanani bagai ready tai tiarangjak thil bisingo basalaijak satung siring sarang tabuk sarik di pani tinta rok lekin satung siring sarang o mamita dance masanani bagai khatung khaja ke basalaijak kahan bagai no o video no nai jadi yang si pathap sara rok ini manai ini mamita dance masanani rok ini si pathap sara sayawi nai tungdi tai hanya hai mama koyo ketawa Yeah, we will go all together. Yeah.